Yo, wagwan my people, mambo vipi, mumeze neza? I think mumeze neza cyane. Of course, my name is Jean for the MC Voice of the Man. You make masterpiece keeper motivation champion. Ino ya tojini nuja itame na mutara kwa subscribe yikore kugira ngo tujye mu biganiro by'umuziki n'abanyamuziki muri rusange. Ini turashoboye ikiganiro cya mbere gikozwe kuri YouTube hamwe n'aba content creator bahema. So, ni Jean for the MC kuri mikoza nuja entertainment. Ndakwitse man ko mugize imisi muri ko murabona Lolilo hamwe na Big Fizzo bakomana mu majambo mu mavideo agiye atandukanye. Nivyo tugira turabe ko mbega Lolilo na Big Fizzo bari bakwiye kuba hano uvuga ngo baja mu ivyo bintu byo gukomana amajambo. Mbega iki nico gihe cari nico gihe cyo no uvuga ngo cari cyo gihe cyugira batirana amajambo. Mbega biriko bibungura iki kugira mu muziki w'abasanzwe bakora. So asseyez-vous confortablement et c'est parti. So, nkuko nayimejeje kubivuga, ni Lolilo Simba, neza hamwe na Big Fizzo. Reka navuga ngo mvuge kalaba legend, neza baboneye benshi izuba mu muziki navuga ngo w'Uburundi. Ni n'abaririmbyi batanze inspiration ku bantu navuga ngo basaza baririmba ino munsi. Nambi no munsi utagize inspiration kuri Lolilo. Wayigize kuri novuga kuri Big Fizzo, namba utagize kuri Big Fizzo wayigize ku bandi, ariko ndazi kari batatu ni Lolilo, ni Big Fizzo hamwe na Kidumu Kibidi. So kuko sadbiwe no wa hafi nibisanzwe. So bagize imisi bakomana ku majambo agiye atandukanye, mugize imisi mubibona. Big Fizzo avuga ati Lolilo nije namuzanye, Lolilo nawe avuga ati nanje nije namuzanye. Ariko tugaragaje kuraba ibintu biboneka. Big Fizzo niwe novuga ngo yatanguye kuza mu muziki hari mu mwaka novuga ngo hari mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 1990 niho yatangura umuziki, ariko aza gufatisha 2001 muri 2002 ku ndirimbo Sitapenda Tena hamwe na Baji. Izo ndirimbo murazibuka ko ari indirimbo novuga ngo zagize success, ni indirimbo novuga ngo zakunzwe nino munsi mu makahuke, abantu basanzwe bakorikirana kahuke barabizi. Lolilo nawe yatanguye kumenyekana hafi 2005 niho mwagiye kubona kumva Lolilo ku ndirimbo novuga ngo zigiye zitandukanye nka Pole hamwe na Ndagukunda. Rero Lolilo ino munsi namba ariko aravuga ati narazanye Big Fizzo afise ico ashingirako. Nambi no munsi Fizzo avuga ati narazanye Lolilo afise ico ashingirako. Bose bafise amapreve aboneka. Ino munsi Lolilo ni avuga ati narakoze ibishambaye kubera ko nagenda kwibutse ko niwe muririmbyi yatangwa kuririmbana na Diamond, niwe muririmbyi wenyine amaze kuririmbana na Diamond Platinum hamwe mu gihugu cy'u Burundi. Ego ni indirimbo za kera ni indirimbo zakozwe mu gihe cyari cyanyaci. Ino munsi indirimbo zawe yakoranye na Diamond ntibazivuza kubera ko novuga ko ntizageze kure nkuko yavyifuza. Ariko nagenda kwibutse ko Lolilo mu gihe cha Diamond muri 2000 hari c'était en 2011 Diamond niye bwafatishe aho novuga ngo yari yaje hano mu gihugu cy'u Burundi, abari bamuzanye baca baramuta acha telefona Lolilo yeye mwenyewe hama Lolilo aramushira muri hotel aramuhirira kira kintu cyose. Ni nayo bose bavuga ko yabaye depression ku muririmbyi Lolilo, avuga ati narafashije Diamond Platinum Star nararubona, ariko ubu na telefone yiwanje ayakira yigombe. Lolilo yakoze amaze gukorana n'abaririmbyi bagiye bakomeye muri East Africa, kuko turavye Diamond, turavye Alikiba, turavye n'abandi baririmbyi bagiye batandukanye bagiye bakorana. Ego Big Fizzo sinahariye nawe turamushikako. Lolilo ninyavuga ko ano mu legend afise ibikorwa biboneka. Hariho benshi bahora bavuga ati uwo mu legend avuga ati ndi mu legend, ariko ata bintu physiquement afise. Umuntu ashobora kuvuga ati kijya ni ikintu cya Lolilo, ino kijya kintu cya Lolilo. Ino munsi Lolilo avuga ati nazanye Big Fizzo, ino munsi namba yaramurihiye akamwambika ko ayisora, kuko mu bihe byo ba Big Fizzo bagitangura kuza novuga ngo Lolilo yari umwe mu baririmbyi bari bafise amafaranga, yari umwe mu baririmbyi bari bameze neza cyane, yari umwe mu baririmbyi bagira mu miduga izimvye, yari umwe mu baririmbyi bazimvye. Ico kintu nibaze nta muntu ushaka kugihariye.
Lolilo yari umwe nambi no musi kuko muri umuziki wa kera ntiwariha kameme benshi barabizi. Umuziki wa kera ntiwariha ino musi indirimbo kugira ngo ivuzwe abaririmbyi bagenda ku maradiyo n'amantuze n'amaguru indirimbo ziri mu masede bakazipushinga ku maradiyo. Ariko Lolilo yari umwe mu baririmbyi bari bafite amafaranga bameze neza cyane, ndetse nino musi naho hit yagabanutse ariko ari mu maririmbyi bafise amafaranga kabisa. Ahera avuga kandi umuriji, ahera avuga ko yazinye Big Fizzo ashobora kuba yaramurihiye yaramurihiye studio canke barahuriye mu gikorwa runaka avuga ati naramuzaye Big Fizzo nawe nyene mbazi ko yasobagorinze bivanye n'umuziki yaragiye umuziki Kidumu, kubera ko mu Burundi kugira uronke studio vyari bigoranye. Kidumu aramubwira ati uzonsange muri Kenya, kubera Kidumu yabaye muri Kenya imyaka myinshi murabizi. Aramutuma ko avuga ati ni washika muri Kenya nzokurihira studio. Big Fizzo muravyibuka ko yagiye ni story nyene mwagiye mubona yaranabivuze, aragenda ashika mu Rwanda biranka karenga kabisa, ubuzima buranka, aja mu gikwaferi kiringo kingana n'umwaka wose kabisa. Arakora aronka amahera yo kwinguruza caja muri Uganda baramwiba ibitamburisho kugira ngo akomeze kurengana. Atangura gukora amakompetition kubera umuririmbyi ari talented, atangura gukora amakompetition. Muri competition bashahura na Dr. Jose Chameleone na Bawizo baca baramenyana, bica birangira nozana neza abonye inzira nziza gushika muri Kenya. Big Fizzo avuga ati studio hari studio za mbere ninjiyemwo nazirihiwe na Kidumu Kibido. Ni hamwe rero Big Fizzo yaciye agaruka hano mu Burundi amaze kugira indirimbo yakoze zimaze gukundwa, zimaze gushika mu bantu, ari naho yaciye atangura gukorera ico kibintu bita show kabisa. Nico gere cha Big Fizzo abantu batanguye kumva Big Fizzo bavuga ati ubu kabisa niwe wacu. Ndiko mvuga kuri abo babiri ndazi muzohava mvuga ngumva ngo Sabingo bimeze gute. Abajama turavye imyaka plus de 20 mu muziki, 25 mu muziki, kubera ko Kidumu ni 30 ubu plus de 30 mu muziki, sivyo? Cyangwa usangara nayirenza sinibuka, I don't remember, sivyo? Iki gihe abajama bagezemwo ino musi bose barahema baravuga ati iyi new generation izona twica bivanye n'ukuntu ikora, kuko ugaragaje kuraba ino musaba legend nta legend n'umwe afise indirimbo imeze ne, nta legend n'umwe afise indirimbo iri hit. No musi baravuga ati no new generation izona twica. Rero iki nticari cyo gihe cyo guterana amajambo hagati ya, ahubwo cyari cyo gihe cyo kuvuga ati ko badusanye dukora iki, ino musi ni kuvuga ni dossier nene. Ino musi Lolilo ari mu biganiro bigiye bitandukanye bamubajije ku cerke Big Fizzo avuga ati namba ari ico mwaje kumbaza ikiganiro ndagiheba ntahe. Ino musi murumva ko atari ikintu kiba coroshe. Ino musi hari nagahe ngo uvuga ati kubera ko Big Fizzo abakure Lolilo akaba ari ngaha, iyo bari ngaha bose burya cobe kibazo gikomeye cyane. So ni cyari cyo gihe cyo gutirura amajamu, ahubwo cyari cyo gihe cyo kuvuga ati abajama kubera ko badusaranye dukora iki. Nta nyungu nimwe biko birazanira atari gute, kubera ko ino musi bafana ba Fizzo n'abafana ba Lolilo bacaho bakubiri bavuga ati Lolilo nitumwemera, Big Fizzo nitumwemera. Donc usanga ari ibintu biriko bizana polemique mu bafana bagiye batandukanye. Ariko nagira ndakwibutse ko Anteta n'abaririmbyi beza, ico nta muntu yoreka kukivuga, n'abaririmbyi bakoze novuga ngo bakoze ibikorwa bidasanzwe. Ino musi anabaririmbyi bamwe haba mu gihugu cy'u Burundi no ngaho hakurya yacu canke ki baravuga ati umuziki twakugira twinspire, twaravye bano bajama niwe twakoze twinspire. Rero iryo teka bafise ntimugiyake, nimukora umuziki utera imbere. Ino musi umuziki urariha, si nka bimwe vyanyu vya kera wasanga umuziki wawukora kugira uryoherwe. Ino musi ariko umuziki ni business. So bene bajama rero novuga ko nta butandukaniro rya hatari bafise. Ino musi umwe aravuga ngo nazanye uwundi ngo nazanye uwundi, ariko nta tandukaniro rinini bafise, nta niryo kabisa.
uretse nyene kumwe yarafise Rebo Bunch Boy ariko umwe undi nawe yarafise Simba Gang. Always so yari deba ya Big Fizzo na Lolilo Simba. Muze kugira commentaire kubera ko kugira ngo tubone koma aho uhagaze. Ino munsi namwe tubona abandi madeba ya 001 na one of kind mu bindi bihugu. Nawe tuba dukeneye kubona deba, tuba dukeneye kubona novuga ngo babita derby Fizzo Lolilo kugira ngo ibintu bigende neza cyane. So nagushimira ukunze abantu tujanye tsame kozi bikushoboka ufiswe on video utakora subscribe uyikore na uyikore sivyo kugira ngo bigende neza cyane ukomeze kutufite kugira ngo ibintu bikomeze neza cyane. Nshimira kabikavira nishimira novuga ngo nifuriza abakozi banuje tsame umwaka mushasha muhire ndetse uzubabere umwaka wo kurondera muronka neza neza bize bigende neza cyane. Ejo for them see voice of the money make masterpiece people motivation champion no ya touch hasta la vista.